Еиуеиԥшым егьырҭ атәылақәа рҟны еиԥш, ҳтәылауаа рыбжьарагьы ирацәоуп аиод азымхара иаргәамҵуа рхыԥхьаӡара. Аиод зымхо ауаа еиуеиԥшым ачымазарақәа рызцәырҵуеит. Дара ачыҟәа аархәар алшоит, уи анервтә система иаԥырхагоуп, аҳәса ахшара аиураҿы апроблемақәа рызцәырнагар ауеит. Ахәыҷқәа ракәзар, рыхшыҩ зышьҭра еиланархоит, аҵара рымч ақәымхо иалагоит. Ҳтәылауаа аиод азымхара шрымоу еилкаахеит 2016 шықәсазы имҩаԥгаз аҭҵаара иабзоураны. ЮНИСЕФ иҟанаҵаз афинанстәи атехникатәи ацхыраарала ашкол хәыҷқәеи зцәа зтәымкәа иҟаз аҳәсеи амедицинатә гәаҭара иахысит. Иахьа имҩаԥысыз аилатәараҿы иазааҭгылеит иарбан шьаҿақәоу иҟаҵатәу Аԥсны ишьақәгылаз аиод азымхара аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Проанализировав эти результаты, наши ведущие врачи-эндокринологи, педиатры, психиатры, неврологи, представители Ассоциации медицинских работников республики, Минздрава и врачи выработали, значит, ряд рекомендаций, которые адресованы уже нам. Но вопросы эти необходимо приступить к реализации после широкого освещения этой проблемы. Но мнение нашего ключевого министерства и Головного комитета по здравоохранению парламента здесь очень важно, поскольку нужна будет большая разъяснительная работа среди населения о необходимости применения йодированной соли и так далее. Поэтому сегодня нам с вами предстоит определить контуры направления работы, и дальше начнём реализовать все те рекомендации, которые выработали наши профессиональные врачи. Ауаҩы ицәаҿы аиод анормаҿы иҟазарц азы аиод злоу аџьыкахыш афатәаҿы ахархәара аиуроуп ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа иҳәеит, ари аҩыза апроблема змаз егьырҭ атәылақәа рҿы Азербаиџьан, Ермантәыла, Узбекистан, Ҭырқәменистан, Европа, Азиа, Америка уҳәа аиод змоу аџьыкахыш ахархәара ду шамоу, алҵшәа бзиақәагьы шаанарԥшыз. Иаҳҳәап, Азербаиџьан ҿырԥштәыс иаагозар, уи атәылауаа зынӡа мап ацәыркит аџьыкахыш цқьа ахархәара. Иара ари атәылаҿы зынӡагьы ирҭиӡом. Аҵареи аҭҵаарадыррақәеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәарамиа иазгәеиҭеит, ахәыҷбаҳчақәеи ашкол хәыҷқәеи ркрыфарҭақәа рҿы аиод злоу аџьыкахыш мацара рхы иадырхәаларц шрыцҵатәу. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Алхас Џьынџьал амшын ҿықә иаԥну атәылақәа рҟны инхо ауааԥсыра аиод азымхара рымаӡам ҳәа иҟоу агәаанагара шиашам шьақәирӷәӷәеит. Ахәырма, афеихоа, амшынӡы аиод шрымоугьы ауаҩы игәабзиара азыхьчаӡом. Убри аҟнытә ари ачымазара ԥырҟәҟәааразы иахәҭоу ауснагӡатәқәа рыдкылатәуп. Раԥхьа иргыланы аиод злоу аџьыкахыш Аԥсныҟа аагараҟны аҳазашәара аԥыхтәуп ҳәа азгәарҭеит аилатәара иалахәыз. Иара убас ажәалагала ҟаҵан агәабзиарахьчара аминистрреи амассатә информациа ахархәагақәеи аиод азымхара иадҳәалоу ачымазара аԥырҟәҟәааразы акьыԥхьымҭақәеи адырраҭарақәеи еицеиҿыркааларц. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.